пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать. Сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илӗпӗр. Чӑваш Енре иртнӗ талӑксенче кашнинчех 120-130 ҫын кӑшӑллӑ вирус ҫаклатса пычӗ. Ҫапла вара эрнекун тӗлне коронавируспа чирлекенсен йышӗ республикӑра 14 пине ҫывхарчӗ. Вӗсенчен 12 пин ҫурӑшӗ сывалнӑ. 356 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Лару-тӑру уйрӑмах Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Улатӑр тӑрӑхӗсенче япӑх. Кун пирки кӑшӑллӑ вирус сарӑласран тимлекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская хыпарлать. Кӑшӑллӑ вирусран сипленмелли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене асӑннӑ амакран 1012 доза ҫитмелле. Ӑна 11 медицина организацине валеҫсе парӗҫ. «Спутник V» вакцинӑпа чи малтанах медицина, транспорт ӗҫченӗсене, вӗрентекенсене, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансене тӑвӗҫ. Кӑшӑллӑ вирусран массӑллӑ вакцинаци раштав уйӑхӗнче пуҫланӗ. Сыхлӑх эмелӗ ямалли ятарлӑ пунктсем республикӑра 25 пулӗҫ. Унта кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех хутшӑнма пултарӗ. Сыхлӑх эмелӗ янисене тухтӑр тӗрӗслесе, сӑнаса тӑрӗ. Ҫынсен хӑйсен те температура, юн пусӑмне виҫсе тата ытти сывлӑх улшӑнӑвӗсем пирки ҫырса пымалла, тухтӑра пӗлтермелле пулӗ. Вакцинаци икӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш хыҫҫӑн 3 эрнерен тепӗр хут прививка тӑваҫҫӗ. Килте сипленекенсене те тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтерес ӗҫ кал-кал пырать. Паян республикӑра пурӑнакан 3000 ытла ҫын ку пулӑшупа усӑ курнӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ автомашинӑсемпе пуянланать. Хальлӗхе 20 пулсан ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр вӗр-ҫӗнӗ 27 автомашина ҫитмелле. Ковидпа чирлесе ирттернисем валли реабилитаци ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. 800 ытла ҫын ку пулӑшупа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 300 ытла ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Лару-тӑру ҫивӗччине кура аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем малалла та дистанци мелӗпе ӑс пухӗҫ. Вӑтам професси паракан техникумсемпе колледжсем вара ҫитес эрнерен яланхилле ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Роспотребнадзор ертӳҫи Надежда Луговская Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене йышпа пуҫтарӑнса ирттермелле маррине палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Ҫамрӑксем кӑшӑллӑ вируспа аптранин статистикине тишкернӗ. Икӗ эрне шкула кайман хыҫҫӑн чирлекенсен йышӗ икӗ хут чакнӑ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тӑххӑрмӗш, 11-мӗш классенче ӑс пухакан 4000 ача дистанци мелӗпе вӗреннӗ хыҫҫӑн каллех парта хушшине ларчӗ. Ҫамрӑксем пӗр-пӗринсӗр тунсӑхланине, килте компьютер умӗнче ларса йӑлӑхнине пытармаҫҫӗ. Тинех вӗсем юратнӑ шкулта вӗрентекенсемпе тӗл пулма пултарчӗҫ. Парта хушшине ларса вӗреннине нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ каччӑсемпе хӗрсем. Паллах, сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курас йӗркене никам та пӑрахӑҫламан. Аслӑ классем 14 ноябрӗнче дистанционное обучение ҫине тухнӑ. Малтан йывӑрччӗ. Кам к ЕГЭ готовится, вӗсем йывӑртарах, конечно, потому что репетиторсем кирлӗ, личный контакт. Вот. А так кашни кун тумаллаччӗ строго режимпа, потому что кам урокра пулнӑ, вӗсе паллӑ лартнӑ. Республикӑри професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче, колледжсемпе техникумсенче ӑс пухакансем вара ҫак эрне вӗҫленичченех дистанци мелӗпе вӗренчӗҫ. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисене те раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗччен онлайн йӗркепе кӑна ҫӳрерӗҫ. Аса илтерем, ҫитес тунтикунран ӗҫ-пуҫ хӑнӑхнӑ йӗркене таврӑнмалла. Тӗрӗс апатлану та ҫирӗп сывлӑх никӗсӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрасси ашшӗ-амӑшӗн ҫеҫ мар, патшалӑхӑн тивӗҫӗ те. Шупашкар хула администрацийӗ ҫавна май «Сывӑ шкул аталанӑвӗ» проект пуҫарса янӑ. Ывӑл-хӗрӗ вӗренӳ ҫуртӗнче мӗн ҫинине аслисем тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ачасем хӑйсем те шкул столовӑйӗсенче ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари 59-мӗш шкулта курса ӗненчӗ ҫакна. Ирхине тӗрӗс апатланни организма кирлӗ витаминсемпе пуянлатать, ҫӗнӗ куна ӑнӑҫлӑ ирттерме пулӑшать, кӑмӑла ҫӗклеме те вӑй-хал хушать. Ҫакна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче вӗренекен Андрей Андреев та лайӑх ӑнланать. Пулас тухтӑр ирхи апата ҫӑмарта хӑпартӑвӗнчен пуҫланине нимӗн те ҫитмест тет. Ӑна хатӗрлеме вара пӗрре те йывӑр мар. Вӑл омлет с брокколями тата овощисемпе и гренкӑсемпе. Мӗншӗн тесессӗн уна кашни ача хӑех пӗҫерет. Уна пӗҫерме питӗ йывӑр мар, анчах та вӑл питӗ тутлӑ и питӗ полезно. Мӗн-мӗн кирлӗ-ха кунта? Вот. Омлет с брокколями пӗҫерме пире ҫӑмартасем, сӗт, ҫу, брокколи, овощисем тата гренкисем кирлӗ. Каратэ енӗпе кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ тӗнче чемпионӗ Анастасия Тимофеева вара ачасене ҫӗнӗлле сӗлӗ пӑтти хатӗрлеме вӗрентрӗ. Ӑна ҫамрӑк спортсмен кастрюльте мар, кӑмакара хатӗрлерӗ. Пӑтта ҫӑмарта, сӗт, пыл тата банан хушрӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекенсем ирхи апат пӗҫерекенсене тимлесех сӑнарӗҫ, мӗн ӑнланманнине ҫийӗнчех ыйтса пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Мана ытларах килӗшрӗ брокколипа омлет, вӑл питӗ тутлӑ пулчӗ. Килте эпӗ брокколипа омлет туса пӑхасшӑн. Паянхи ӑсталӑх каҫӗ питӗ кирлӗ вӑл, чтобы ачасем чтобы ҫавна пӑхса тӑччӑр те, чтобы каша та ҫиччӗр, запеканка та ҫиччӗр, чтобы усӑллӑ вӑл, усӑллӑ. И вӑл хӑйсем те пӗҫерме пултараҫҫӗ. Омлет вӑл питӗ ҫӑмӑл япала. Ӑна та брокколи час пулатлӑка та, ҫӑмарталӑка та сӗт ярса омлет пулчӗ те вӑл ачасем ӑна ҫӑмӑл тума. Запеканкӑна та, кашӑна та фруктӑсемпе пӗҫер. Каша ҫине фруктӑсем яр та тутлӑ та пулать вӑл. Ӑна та питӗ ачасем хӑйсемех пӗҫерме пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал ӑсталӑх класӗсем тӗп хулари кашни шкултах иртӗҫ. Вӗсем вӑхӑтӗнче шкул ачисем тӗрлӗрен апат пӗҫерме вӗреннипе танах ҫитӗнӳ тунӑ ҫамрӑксемпе паллашӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене хавхалантарма республикӑра «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртет. Чӑваш Енри театрсем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ унта. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ тухтӑрсене спектакль курма чӗнет. Тӳлевсӗрех. Ялта драма чӑваш сцени ҫинче кӑна мар, пӗтӗм чӑваш культуринче паллӑ вырӑн йышӑнакан спектакль. Кашни сезонра вӑл ҫӗршер кураканӑн чунне тыткӑнлать, авалхи чӑваш пурнӑҫне уҫса парать, шухӑша ярать. Тухтӑрсем те йывӑр ӗҫрен канса спектакль курса киленме пултарӗҫ. Шӑпах театрта ирттернӗ кӑмӑллӑ самант вӗсене малалла ӗҫлеме хавхалантарӗ палӑртаҫҫӗ театр ҫыннисем. Артистсен тав сӑмахӗ пулӗ ку. Январӗн 15-мӗшӗнче хамӑр республикӑра, тӑван хулара, тӗп хулара пурӑнакансене йыхравласшӑн. Йыхрав хучӗсем ҫырсах ӗнтӗ культура министерстви ҫак шухӑша питӗ хапӑлласа йышӑнчӗ, пире пулӑшма хатӗр. Халь вара сывлӑха упракан министерствӑпа ӗнтӗ, Министерство здравоохранения тетпӗр ӗнтӗ, пӗрле ҫав акцине ирттересшӗн январь уйӑхӗнче. Куракансене йыхравлатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Почта банк пӗрлешӳ ертӳҫипе Дмитрий Руденкопа алӑ пуснӑ килӗшӳ республикӑра пурнӑҫа кӗртекен тӗрлӗ проектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме пулӑшмалла. Раҫҫей чукун ҫулӗсен пуҫлӑхӗпе Олег Белозеровпа республикӑри заводсенче чукун ҫул валли кӑларакан продукци калӑпӑшне ӳстерес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра Чӑваш Ене Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ килесси пирки те пулчӗ сӑмах. Ку вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнлакан, куҫса ҫӳрекен интерактивлӑ музей. Олег Николаев Мускавра ҫавӑн пекех Интерфакс информаци агентствин ӗҫченӗсемпе те тӗл пулчӗ. Кӑҫалхи ҫӑмӑл мар ҫулталӑкра социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗ пирки сӑмах пычӗ тӗлпулура. Чи пӗлтерӗшли – ҫитес 5 ҫул валли Чӑваш Республикин комплекслӑ аталану программине ҫирӗплетни, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Унта халӑх хуҫалӑхӗн пур енне те шута илнӗ. Промышленноҫа та, ял хуҫалӑхне те, халӑх пурнӑҫӗн шайне палӑрмаллах ӳстерессине те. Ҫак тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлени хамӑр тӑвакан тупӑшпа та, ҫӗршыв хыснинчен уйӑрса паракан укҫа-тенкӗпе те тухӑҫлӑ усӑ курма май парӗ. Чӑваш Ен экономики хӑш-пӗр кӑтартупа Раҫҫейринчен те ирттерет. Кӑҫалхи 10 уйӑхра строительство енӗпе промышленность продукцине туса илессипе шалу ӳсӗмӗпе пирӗн республикӑра лару-тӑру аванрах. Кун пирки Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Надежда Столярова республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче хыпарларӗ. Ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе те 2020-мӗш ҫулта ӳсӗм пӗрре тулли те 30 процентран кая мар пулмалла. Ҫапах та кӑшӑллӑ вирус алхасни экономикӑна витӗм кӳчех, палӑртать тӳре-шара. Кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗклесси вӑраха кайнӑ, инфляци хӑпарнӑ. Ковид-19 вӑтам тата пӗчӗк услама ҫапса хуҫрӗ теме те юрать. Пӗрисем хупӑннӑ, теприсем вара хӑйсем те ӗҫ шыраҫҫӗ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан пӗрлешӳсем те ҫук мар. Аталану ҫулӗ ҫинчи тӗрлӗ кӑлтӑксене сирнипе пӗрлех ҫӗнӗ меслетсем те шыраҫҫӗ. Промышленность туризмне аталантарас тӗллевпе Раҫҫей промышленность министерствипе стратегиллӗ пуҫару агентстви пӗрлешӳ ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Чӑваш Ен пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Унта хутшӑнма Чӑваш Енри 16 предприяти кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче пысӑк тиевлӗ транспорт валли тӗрлӗ хутӑш турттармалли цистернӑсем кӑларакан Ҫеҫпӗл предприяти те. Унти туризм маршручӗсемпе Маргарита Мельникова корреспондент паллашрӗ. Ҫӗнӗ проект региона инвесторсене явӑҫтарма, вӗсене хамӑр продукципе кӑсӑклантарма май парӗ. Предприятире ирттерекен экскурсисем ҫамрӑк ӑрӑва кунти ӗҫ-хӗл вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ, хӑйсене килӗшекен професси суйласа илме пулӑшӗҫ. Ҫеҫпӗлте вара курмалли, кӑтартмалли чылай. Паянхи кун пӗрлешӳ пысӑк тиевлӗ цистернӑсем тата ҫак транспорта юсамалли хатӗр-хӗтӗр кӑларассипе тимлет. Автомобиль пичкисем апат-ҫимӗҫ продукцийӗ турттарма та, хими хутӑшӗсем валли те юрӑхлӑ. Шыв, сӗт, ҫӑнӑх, цемент, бензин, нефть, кирек мӗне те кирлӗ вырӑна илсе ҫитерекен хурансене ятарлӑ технологипе ӑсталаҫҫӗ. Паянхи кун предприяти продукцине чикӗ леш енче те ырлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра экспорт шайӗ ӳсмелле. Ҫӗнӗ йышши цистерна ятарлӑ экспертиза витӗр тухсан Европа шайӗнче те усӑ курма пуҫлӗҫ унпа. Промышленность туризмне аталантарас тӗллевпе кунта калӑпӑшлӑ ӗҫлеме хатӗр. Хальлӗхе предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе продукцине туянакансем ҫеҫ тӳрремӗн паллашма пултараҫҫӗ. Вырӑнтах ӗҫлӗ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра экскурси маршручӗсене ҫирӗплетес ӗҫе йӗркелес тӗллевлӗ, палӑртрӗ предприятин тӗп инженерӗн ҫумӗ Андрей Котелкин. Республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне палӑртасси ертӳлӗхӗн ҫак кунсенче тумалли чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ. Унӑн проектне Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче икӗ эрне каяллах пӑхса тухнӑччӗ. Унтанпа вара укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӗп документа ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тӗлӗшпе сӗнӳ-канаш чылай пулнӑ. Кӗҫнерникун вара депутатсем республика хыснине иккӗмӗш вулавра ҫирӗплетрӗҫ. 2021 ҫулта та малашнехи 2022-23 ҫулсенче те Чӑваш Ен хысни социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Депутатсем те, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх те бюджета калӑпланӑ чухне ҫакна тӗпе хурать. Паянхи лару-тӑру сывлӑх сыхлавне тата ытти чухнехинчен те ытларах нухрат уйӑрма хистет. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмне паракан укҫа виҫи пысӑкланӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта шар курнӑ усламҫӑсене те пулӑшӗҫ. Хыснан тӑкак пайӗнче ҫавӑн пекех ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртесси, ҫулсем хывасси-юсасси сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла вара хыснан тӑкак пайӗ палӑрмаллах ӳсет, 64 миллиард тенкӗрен те иртет. Ҫав вӑхӑтрах тупӑш пайӗ хальлӗхе 61 миллиард ҫурӑ кӑна. Ҫитменни ҫӗршыв бюджетӗнчен паракан укҫапа шайлашӑнмалла. Хысна калӑпланӑ чухне кашни депутат хӑйне ҫывӑх тытӑма ытларах укҫа памаллине сӑлтавлать. Кун пек чухне Патшалӑх Канашӗн тата правительство пайташӗсем тӗл пулса пур ыйтӑва та пӗрле сӳтсе явни вырӑнлӑ. Партисем те хӑйсен сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Анчах та ҫитес ҫулхи бюджет пирки Пӗрлехи Раҫҫей кӑна хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Патшалӑх Канашӗнчи ларура парти сӗнекен ҫӗнӗлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти тытӑмсене хушма укҫа уйӑрассипе ҫыхӑннӑ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ финанс министрӗ асӑннӑ сӗнӳсене хыснара шута илнине каларӗ. Шкулсемпе ача сачӗсене юсама та укҫа-тенкӗ хушса панӑ. Йышлӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене вӗрентӳ ҫуртӗнче тӳлевсӗр апат ҫитерессине те пӑхса хӑварнӑ. Ытти нумай ҫӑмӑллӑха та бюджета ҫырса хунӑ. Ҫавӑн пек хыснана никам та сивлемелле мар пек. Депутатсем пурте тенӗ пекех ырларӗҫ документа. Коммунистсемсӗр пуҫне. Социаллӑ бюджета хирӗҫ сасӑланӑ виҫӗ депутат ахӑртнех вӗсем пулчӗҫ. Ҫапла вара республикӑн 2021 ҫулхи укҫи-тенки паллӑ, тупӑшӗ те, тӑкакӗ те. Ӑна тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлас тесен пурте ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ, терӗ Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова депутатсене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламланӑ май. Кӑҫалхи юлашки сессире ҫавӑн пекех Чӑваш Енри ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлекене ҫирӗплетрӗҫ. Сергей Романов саккун йӗркипе тупа турӗ. Суйлав комиссийӗсен ӗҫне-хӗлне нумайӑшӗ сасӑлав тапхӑрӗнче кӑна курать. Чӑннипе вара вӗсем ҫулталӑкӗпех татти-сыпписӗр ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ те, вырӑнтисен те тӗп тӗллевӗ кирек епле суйлава та тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттерсе ярасси. Халӗ шӑпах комиссисен ҫӗнӗ йышне палӑртас тапхӑр пырать. Вӗсене ҫитес пилӗкҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку ӗҫ еплерех пыни ҫинчен пире Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Михайлов каласа кӑтартрӗ. Паян тӗп суйлав комиссире пысӑк ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн уйӑхӗнче 28 территорири суйлав комиссийӗн срок полномочийӗсем пӗтрӗҫ. Ҫавӑнпа та тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗнӗрен ҫав комиссине формировать тӑвать. Паянхи куна пурӗ 372 кандидатура тӑратнӑ. Ҫак 372 кандидатуран пирӗн 272 ҫынна суйлас пулать. Кашни комиссире йышӗ тӗрлӗрен, 9 ҫынтан пуҫласа 13 ҫын таранччен. Эпир 10-мӗш раштавра хамӑр ларура ҫак кандидатурӑсене пӑхса тухатпӑр. Кашни кандидатурӑне тишкерсе тарӑн пӑхатпӑр, ӗҫ вырӑнне пӑхатпӑр, вӗренӳ шайне пӑхатпӑр, ӗҫ суйлав комиссийӗнче опычӗ пур-и е ҫукне ҫав япаласене пурне те пӑхатпӑр. Паянхи куна пурӗ 16 парти кандидатурине тӑратнӑ. Реабилитаци хатӗр-хӗтӗрне илме Чӑваш Ене 22 миллион тенкӗ килмелле. Ӑна илме пирӗн республика Раҫҫейри регионсем хушшинче ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Ку енӗпе республика халиччен те ӗҫленӗ. Кӑҫал калӑпӑр Шупашкарти реабилитаци центрӗнче Лаккамат комплекс вырнаҫтарнӑ. Вӑл сусӑр ачасене ҫирӗпрех утма вӗрентет. Унсӑр пуҫне чӑрмавсӑр тавралӑх патшалӑх программипе республикӑри сусӑрсем хӑйсем тӗллӗн ҫитме пултаракан учрежденисен реестрне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалтанпа тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пур. Ҫынсем патне вӗсем тивӗҫме пултаракан социаллӑ тӳлевсем, пулӑшусем, ҫӑмӑллӑхсем пирки малашне хыпар килсе тӑрӗ. Аса илтеретпӗр, хыпарсене федераци пулӑшӑвӗсене тивӗҫнисем кӑна мар, республика тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансем те илӗҫ. Хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм пӳлӗме килӗ. Унтах социаллӑ тӗреве мӗнле илмеллине тата мӗнле хутсем кирлине те ҫырса кӑтартӗҫ. Сывлӑх енчен хавшакрах тата ватӑ ҫынсене чир-чӗр ересрен сыхлас тӗллевпе ветерансемпе инвалидсен ҫурчӗсенче сыхлӑх йӗркине уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Паянхи кун республикӑри 10 социаллӑ объект изоляци йӗркипе ӗҫлет. Кунта вӑй хуракансем черетпе вунтӑватшар кун вырӑнтан тухмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вӗсене хушма тӳлевпе тивӗҫтермелле. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен пуҫласа федераци саккунне ҫак тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем пулса иртнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейре изоляци йӗркинчен ӗҫленӗшӗн социаллӑ ӗҫченсем тӳрӗ социаллӑ тӳлев механизмне ӗҫе кӗртнӗ. Сменӑна вӗҫлесен ӗҫченсем укҫине социаллӑ страховани фончӗ урлӑ тӳррӗн илеҫҫӗ. Интернатсем смена вӗҫленӗ хыҫҫӑн сотрудниксем ҫинчен информацие фонда ярса параҫҫӗ. Фонд вара тӳрремӗнех интернат ӗҫченӗсене укҫа-тенкине куҫарса парать. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче сменӑна вӗҫленӗ ӗҫченсем хӑйсен пӗрремӗш тӳлевне илнӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан ҫемьене ача укҫи параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫине ача 3 ҫул тултариччен уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Кӑҫал авӑн, юпа уйӑхӗсенче федераци бюджетӗнчен укҫа вӑхӑтра ҫитмен пирки кил-йышсене вӑл вӑхӑтра ҫитеймен. Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла ку чӑрмав пулмалла мар. Ҫемьесем хӑнӑхнӑ йӗркепех ҫак пулӑшӑва илсе тӑрӗҫ. Раштавӑн ҫиччӗмӗшӗнче виҫҫӗмӗш ача ҫине паракан кашни уйӑхри пособи валли федераци бюджетӗнчен Чӑваш Республикине 82 ытла миллион тенкӗ ҫитернӗ. Ку укҫа раштав уйӑхӗшӗн тӳлеме ҫителӗклӗ. Ҫапла эпир ҫулталӑк вӗҫӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене кашни уйӑхри пособие хӑнӑхнӑ вӑхӑтра тивӗҫтерӗпӗр. Ҫак хушма тӳлев республикӑна килни Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев федераци правительствипе тачӑ ҫыхӑнура пулнипе май килчӗ. Хальхи саманара цифра технологийӗсем пур тытӑма та кӗрсе пыраҫҫӗ. Услам ӗҫӗнче те вӗсен пӗлтерӗшӗ куллен ӳсет. Ҫӗнӗ йышши технологисене пурнӑҫра тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтусене Чӑваш Республикин IT-кластер тата регионти инжиниринг центрӗ йӗркеленӗ ӑсталӑх лапамӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче те цифра технологийӗсене анлӑрах усӑ курассине палӑртса хунӑ. Услам ӗҫӗнче те интернет тата ытти цифра майӗсем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ, ӗҫе аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри паянхи кун халӑха тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерес ӗҫӗн 90 проценчӗ ҫынпа ҫын тӗл пулмасӑрах ирттерме пулать. Цифра тытӑмӗнчи специалистсем йӗркеленӗ ларура Раҫҫейри калӑпӑшлӑ предприятисен ӗҫ-хӗлне тӗпе хурса республикӑра та ҫак технологисене усӑ курма хӑнӑхассине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Цифра технологийӗсене пӗтӗм сферӑна ӗҫе кӗртни пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатма, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе хӑвӑртрах тата тухӑҫлӑрах усӑ курма май парать. Ҫӗнӗ технологисем ырлӑхпа пӗрлех ҫынсене хурлантарма та пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснерте пурӑнакансен кӑмӑл-туйӑмӗ питех те пусӑрӑнчӑк. Кӗтмен ҫӗртен вӗсен тӗлне пысӑк хуйхӑ йӑтӑнса аннӑ. Ял варринче телефон ҫыхӑнӑвӗн пашнине вырнаҫтарса лартнӑ. Хальлӗхе хута яман-ха. Ку ялта пурӑнакансем тӗрлӗ ведомствӑран пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Тӗрӗслӗх ҫиеле тухасса шанаҫҫӗ. Регина Кубайкина корреспондент ҫивӗч ыйтӑва вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Кӗтеснерте пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫулсерен вӗсен йышӗ чакса пырать. Кунта пурӑнакансем шутланӑ тӑрӑх, ялӑн малашлӑхӗ тата япӑхрах. Вӗсем чирлесе хӗне каясран шикленеҫҫӗ. Сӑлтавӗ вара нумай пулмасть ял варринче ҫӗкленӗ пашне. Телефон хумӗсем саракан хатӗрӗн сиенӗ хӑратать Кӗтеснерсене. Ҫитменнине, кӗсье телефонне ҫыхӑнтаракан пӗрлешӗвӗн ял хӗрринче унччен пулнӑ юпи. Ҫынсем пурӑнакан ҫуртсемпе юнашарах теприне лартма кирлех пулнӑ-ши? Пирӗнтен ял халӑхӗнчен ыйтман, пӗлтермен, что пулать тесе. Пӗр ыйтмасӑр лартса хунӑ ҫакӑнта. Ял халӑхӗ пуҫтарӑнчӗ хӑйӗн сӑмаххине калама, что пире кирлӗ мар тесе ку ял территоринче. Вӑл ял территоринче ҫак вышка кирлӗ мар. Пултӑр вӑл вне территории деревни 2 километрсем ялта. Пӗтӗм ял хӑрать, ҫынсем шутлаҫҫӗ, то, что ку вредно тесе. Ял халӑхӗ подписьсем пусрӗҫ. Кунта 267 подпись. Вӗсем пурте против ҫак вышки сотовой связи. Телефон ҫинче кӑтартап. Ман 4G тӑрать кунта. Эп хуть те ӑҫта ман пӗтӗм ҫӗре 4G тытать телефон. Тата еще лартаҫ кунта. Кама валли лартаҫ? Ма кирлӗ мар ку ҫак япала. Айта эпир ватӑскерсем пурӑнса ирттернӗ темеллин те, ҫитмӗлтен те иртрӗмӗр. Ну, ҫамрӑк ӑрушӑн ҫак питӗ начар япала вӗт-ха ӗнтӗ. Эпир ҫавна питӗ ӑнланатпӑр. Пирӗн мӑнуксем пур, ачасем пур. Мӗн чул ҫамрӑк кунта пирӗн? Мӗнле пурӑнмалла вара ҫамрӑксен? Сывлӑхлӑ, мӗнле ача ӳстӗр ӗнтӗ? Куля туми пулас тет. Все. Выльӑхсене вредит тӑвать тет ҫак. Ял ҫыннисем шкул урамӗнче ҫӗнӗ телефон ҫыхӑнӑвӗн пашни лартассине ӑна вырнаҫтарсан ҫеҫ курнӑ. 32 метр ҫӳллӗш юпа. Юнашарах пурӑнмалли ҫурт, ача сачӗ, шкул. Ҫак вышкӑна Кӗтеснер ялӗнче, ял варринче телевышка лартни пӗтӗм ял халӑхӗн пысӑк ыйтӑвӗ, чуна ыраттаракан. Мӗншӗн тесен пӗрремӗшӗнчен ҫак вышка пирки калас килет ман. Халӑхӑн, ҫыннӑн, ачасен, мӑнуксен сывлӑхӗ. Интернет тӗлӗшӗнчен паянхи кун шкулта ӗҫленӗ май ҫирӗпех калатӑп, дистанци мелӗпе эпир апрель уйӑхӗнчен пуҫласа май уйӑх вӗҫӗччен ӗҫлерӗмӗр. Ачасем дистанци мелӗпе чӑрмав пулман, интернета кӗреймесӗр ачасем ӗҫлемесӗр ларман. Ку сотовӑй оператор хӑйӗн вышкине ял варринчи нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ. Шел, лаптӑк хуҫи Лариса Германова тӗл пулӑва хутшӑнмарӗ. Телекурав ӗҫченӗсемпе те калаҫма кӑмӑл тумарӗ. Паллах, ял халӑхӗ ӑна ырӑ сӑмах каламасть. Ку ҫӗр частный ҫӗр ку. Хозяйка Германова Лариса Юрьевна. Малтанах ман патне обращаться тунӑччӗ представители Теле2, но халӑх мӗн тунипе, хирӗҫ пулнипе общественно деловой зонӑра лартасшӑнччӗ Кӗтеснер клубӗ патӗнче, но халӑх мӗн пулчӗ те, хирӗҫ пулчӗ те, эпир вӗсене разрешени памарӑмӑр. Кайран уже пирӗн патне те кӗсем обращаться тумарӗҫ. Ачисене тӑрантса ҫитерме панӑ ӑна ҫак ҫӗре, усӑ курма панӑ, вышка лартма паман. Саккунпа имеет, что ли, право ҫавӑн пек вышка лартма? Законодательствӑпа килӗшӳллӗн антеннӑпа мачтӑллӑ лини сооруженисене вырнаҫтарма ҫӗр лаптӑкӗн усӑ курма паракан тӗллевне улӑштарма кирлӗ мар. Унсӑрах вырнаҫтарма пулать вӗсене. Ҫакӑн ҫинчен суд практики те, Раҫҫей Федерацийӗн Верховлӑ сучӗн позицийӗ те пӗтӗмлетсе парать. Ҫак кӗтеснер ялӗпех илсессӗн ҫак ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вӑл кил-ҫурт тума панӑ тӗллевлӗ вӑл, ун ҫинче ҫакӑн пек вышка вырнаҫтарма май пур. Законодательствӑпа вӑл килӗшсе тӑрать. Кунта закона пӑсни ҫук. 2015-мӗш ҫулта Германовсен нумай ачаллӑ кил-йышне 25 сотый ҫӗр панӑ. Саккун тӑрӑх вӗсен 3 ҫул хушшинче унта ҫурт-йӗр ҫӗклемелле пулнӑ. Ӑна пурнӑҫламасан административлӑ явап тыттарма пулать теҫҫӗ Росреестр ӗҫченӗсем. Ҫакӑн пек вышкӑсене лартнӑ компанисенче эпир калаҫса пӑхрӑмӑр та вӗсем калаҫҫӗ заключение Роспотребнадзортан илсе халӑха вӑл вредно мар тесен те нимпе те сиен кӳрмест тесе каласшӑн. Мӗншӗн ял варринче вӗсем каласшӑн виҫӗ мачтовый антенна унсенче лартнӑ. Вӑл пӗри 120 градус хӑйӗн йӗри-тавра илет. Виҫҫӗшӗ пӗрлен те 360 градус. Ҫавӑнпа та ялта пӗр пек пурин те сотовый связь пултӑр тесе, интернет пӗр пек пултӑр тесен те. Теле2 представителӗсем ӑҫтан, мӗнле майпа пӗлсе вышкӑна лартма ирӗк илнӗ-ши? Ял пуҫлӑхӗнчен ыйтмасӑр, ял поселенинчен пӗлмесӗр ҫак ҫӗре ӑҫтан шыраса тупнӑ-ши теле2 представительсем? Ҫавна пӗлес килет пирӗн. Эпир прокуратурӑна ҫыру ҫырса что администрация Кудеснерского сельского поселения никакое разрешение на строительство объекта не давал. Телефон операторӗ чӑнах та малтанласа ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ҫумӗнче лартма шутланӑ иккен ҫыхӑну пашнине. Анчах ял халӑхӗ хирӗҫленипе ку проекта пурнӑҫлайман. Кӗтеснерсем хирӗҫлесе Росреестр, прокуратура, Роскомнадзор, Роспотребнадзор управленийӗсене вырӑнти район администрацийӗсене ҫӑхав ҫырни пулӑшнӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленине юпа уйӑхӗнче пӗр сотовӑй компанирен ҫыру килчӗ. Унта Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ял тӑрӑхӗнче вышка лартасси пирки сӑмах пырать. Ҫырура ҫак вышка ял ҫыннисене сиен ан кӳтӗр тесе санитарипе хӳтӗлев чиккисене палӑртнӑ. Тӗрӗслевре ҫак вышкӑсем ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене сиен кӳмеҫҫӗ-и, хӑрушсӑр-и вӗсемшӗн, йӑлтах ҫак документра виҫсе каламалла, кӑтартмалла. Юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче сотовӑй компани ҫак санитарипе эпидемиологи заключенине илнӗ. Ку пӗрремӗш тапхӑр. Малалла сотовӑй компанин ҫак вышкӑна ӗҫе кӗртесси ҫинчен ыйтса ҫырмалла. Хальлӗхе вӗсем ун пирки хут тӑратман-ха. Тут весь вопрос в электроснабжении, потому что нам сетевая организация должна завершить работу по подключению. После этого будут проведены измерения, и через месяц примерно после проведения измерений мы получим заключение. Телефон ҫыхӑнӑвӗн пашни Ҫӗнӗ ҫулччен хута каймасть-ха. Ҫакна ҫирӗплетсех калама пулать. Тикаш ялӗнче те чӳк уйӑхӗнче ҫавнашкал пашне вырнаҫтарма шутланӑ иккен. Унта пурӑнакансем ку пулӑма хирӗҫле йышӑнаҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Юратса тусан чи пӗчӗкҫӗ ӗҫе те чаплӑлантарса яма усӑ паракан тума пулать. Ӳркенсе ӗҫлесен вара чӑн пысӑк ӗҫ те пӑрахӑҫа тухать, хисепрен каять. Иван Яковлев каланӑ сӑмахсем ҫӗр ҫинче тӑрмашакана уйрӑмах ҫывӑх, тет Шупашкар районӗнчи Эсеккасси ялӗнчи Валерий Анатольев фермер. Юратса тӑвакан ӗҫӗн пархатарӗ те пулатех. 2017-мӗш ҫулта вӑл ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене паракан гранта тивӗҫнӗ. Унӑн паянхи ӗҫне-хӗлне Алексей Зотиков корреспондент курса килчӗ. Фермер хуҫалӑхне Валерийпе Надежда Анатольевсем 2016-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ун чухне банкран кивҫен илсе вӗсем хӑтлӑ та тирпейлӗ ӗне вити ҫӗкленӗ. Тепӗр ҫулах Анатольевсем грант илме конкурса хутшӑннӑ. Грант укҫипе пӗр ҫӗрсем илтӗмӗр. Пресс-подборщик утӑ пуҫтармалли ӗнтӗ вӑл 145-й. И доильный аппарат ӗнесем ӗрчететпӗр терӗмӗр те. Анатольевсем ӗнесен йышне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 24 пуҫ пулсан ӑна 50 пуҫа ҫитересшӗн. Сӑвакан ӗнесен шучӗ паян 9. Вӗсене 20 пуҫ таран ӳстересшӗн. Анчах та ҫак тӗллеве пурнӑҫлама ҫӗр ҫитменни чӑрмантарма пултарать. Паян фермер хуҫалӑхӗнче 33 гектар ҫӗр. 11-шӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. Ытти лаптӑкра тыр-пул туса илеҫҫӗ. Пӗр ӗнерен пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 100 литра яхӑн сӗт сӑваҫҫӗ. Каҫхине ӗнтӗ хуҫайкки килет, пӗрле пуҫтаратпӑр ҫакӑнта. Ирхине ман работник пур, унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Кунта ӗҫ пӗтеретпӗр те ӗнтӗ ҫуллахи вӑхӑтра уя каппӑр ӗнтӗ, утӑ пуҫтарма, тырӑ вырма та каппӑр. А хӗлле ӗнтӗ вон ремонтсемпе ӗҫлетпӗр шалта. Ҫӗкленӗ витере ӗҫсем чылай-ха. Тислӗк кӑларассине механизацилемелле, скважина чавмалла, сырӑшсем вырнаҫтармалла. Хуҫалӑха малалла та анлӑлатса пымалла, тет хуҫалӑх ертӳҫи. Ҫапах та пӗччен йывӑр пулнине пытармасть. Валерий Анатольев кооператив йӗркелеме те хирӗҫ мар. Пирӗн таврара ӗҫлекенсем ҫук. Манашкал ӗҫлекенсем пулсассӑн те пӗр иккен кооператив создавать тума пулатчӗ, а кооперативпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл унпа. Унта пӗри пӗр ӗҫне пӗлет, хӑйӗн ӗҫне тӑвать, тепри тепӗр ӗҫне пӗлет. А кунта халь пӗр пӗччен эп хамах сотехник, хамах сварщик, хамах агроном, тракторист, пӗтӗмпех хамах. Валерий Анатольев фермер хӑйӗн ӗҫне юратни тӳрех палӑрать. Мӑшӑрӗ Надежда каланӑ тӑрӑх, ӗнесем ӑна саспах пӗлеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеме мана йывӑр мар. Вӗсене мӗнлерех лайӑх пӑхатӑн, ҫавӑн чухлӗ ытларах сӗт параҫҫӗ, тет Валерий Вячеславович. Шупашкар районӗнче Анатольев пек выльӑх ӗрчетес ӗҫе пуҫарнӑ фермерсем татах та пур. Кӑҫалхи ҫул 3 ҫын илсе грантовый поддержка. Выльӑх-чӗрлӗх усрас енӗпе 4 миллион и пӗр ҫын илсе 2 миллион растениеводство енӗпе 100 ҫырли ӳстермешкӗн. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗчӗк хуҫалӑхсене аталанма пулӑшсах пырать. Ку вара ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшне ӳстерме пулӑшать. 2012-мӗш ҫулпа 19-мӗш ҫул вӑхӑтӗнче выльӑх-чӗрлӗх пуҫӗ 11 раз пысӑкланчӗ. Ҫакӑнта ӗҫ вырӑнӗсем 5 те 7 раз пысӑкланчӗ. Выручка текенни 28 раз пысӑкланчӗ. Ҫӗрпе усӑ курасси тоже 6 ытра пысӑкланчӗ. Каласа хӑвармалла, ҫакӑн пек улшӑнусем пулса пырать вӑл ҫакӑнта грантсем пур пирки. Каласа хӑвармалла, 2012 ҫултан пуҫласа ҫак грантсемпе пуҫламӑш фермер, ҫемье ферми и халь юлашки ҫулсенче 2016 ҫултан пуҫланчӗ ҫак кооперативсем пулӑшассипе. Ҫак ӗҫсем малалла та пыраҫҫӗ. «Агроинновацисем» предприяти грант илме хутшӑнакансене кирлӗ хутсем хатӗрлеме пулӑшать. Халӗ предприяти ӗҫченӗсем районсене ҫитсе грант мӗнле илмеллине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫитес ҫулта нарӑс-пуш уйӑхӗсенче ҫӗнӗ конкурс пуҫланӗ. Чӑваш пики Мария Марковкина ҫак кунсенче менеджмент енӗпе Раҫҫей шайӗнче иртнӗ конкурсра ҫурма финалта мала тухнӑ. Ҫамрӑксен ӑмӑртӑвӗ Владимир Путин пуҫарнӑ «Раҫҫей аталану ҫӗршывӗ» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Мария Марковкина малашне хӑй те услампа аппаланасшӑн. Ҫапах та ӑста ертӳҫӗ пуличчен нумай пӗлӳ пухмалла-ха тет вӑл. Ҫавӑнпа компьютерпа тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлать. Университетра пухнӑ пӗлӳ тавракурӑма анлӑлатма тӑрӑшни мала тухма пулӑшнине палӑртать ҫӗнтерӳҫӗ. Ку конкурсра компанине ертсе пымалла, ӑна лайӑхрах та вӑйлӑрах тумалла. Чи малтан пӗтӗм командӑсенчен пӗр пек компани. Эпир вӗсене ертсе пыратпӑр та лайӑхрах тӑватпӑр. Конкурсра ҫӗнтерекенсем Раҫҫейри пысӑк предприятисене стажировкӑна кайма пултараҫҫӗ. Ку, паллах, яш-кӗрӗме илӗртет. Телей кайӑкне тытнипе пӗрех, тет Мария. Унсӑр пуҫне финала тухакансене магистратурӑра вӗренме грант та парӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрӗсем. Ҫапла ят панӑ хальлӗхе документлӑ фильма. Чӑваш Республикин культура министерстви Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ фильм ӳкерессипе конкурс пуҫарчӗ. Документлӑ фильм тӑршшӗ 25 минутран сахал мар пулмалла. Ӑна ӳкерме хыснара 1 миллион та 200 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Конкурса хутшӑнакансем чикӗсене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне туллин уҫса памалла. Фильм ӳкерес текенсен ҫӗршыв шайӗнче те тивӗҫлӗ ӗҫсем пулмалла. Кинокартинӑн тӗп тӗллевӗ – хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен историне ҫӗршыв шайӗнче палӑртасси. Вӑл Чӑваш Ен кун-ҫулӗ кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыв историйӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем Мари, Чӑваш, Мордва, Тутар республикисем тата Пенза облаҫӗ урлӑ иртнӗ. Чӑваш Енри чикӗ тӑршшӗ 380 километрпа танлашнӑ. 1941-42 ҫулта окопсем чавма 170 пин ҫын хутшӑннӑ. Чикӗсене 1942 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче чавса пӗтернӗ. 3 уйӑх ҫанталӑка уямасӑр, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, кирлӗ хатӗрсем ҫитменнине пӑхмасӑр ӗҫленӗ халӑх. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви пуҫарнӑ та ҫак конкурса. Вӑл раштав уйӑхӗн 18-мӗшӗччен пырӗ. Раҫҫейри ҫамрӑксен спартакиадинче Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫулсеренех ӑнӑҫлӑ ӑмӑртать. Республика чысне кӑҫал Хӗрлӗ Чутай хӗрӗсемпе каччӑсем хӳтӗлерӗҫ. Ҫӗршыври 23 регионти ҫамрӑк спортсменсем хушшинче чӑвашсем иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Эдуард Арланов Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта 95-мӗш ҫултанпа физкультура вӗрентекенӗнче ӗҫлет. Ҫӗршыв шайӗнче республика чысне хӳтӗлекен команда хатӗрлес тӗллев ун чухнех пулнӑ. Пиччӗшӗсем хыҫҫӑн шӑллӗсем те ҫар ӑсталӑхне хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Евгений Канцеляров автомата 20 ҫеккунтра салатса пуҫтарать, турник ҫинче 27 хутчен ҫӗкленет. Мана военный подготовка кирлӗ, военный высшее училище кайма. Чи йывӑрри одна внимание ҫухатас ҫук, одна шухӑшламалла, расслабляться тӑвас ҫук. Эпӗ кунта тренироваться тӑвап, мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн ӗҫ хыҫҫӑн пырасшӑн. Эпӗ унешкел военный училище. кӗресшӗн. Вӑл Казанти танковый военный училищинче вӗренсе пӗтерчӗ. Ҫар ҫулне ҫитменнисен спартакиада кӑҫал Ессентуки хулинче иртнӗ. Унта Калининградран пуҫласа Инҫет Хӗвелтухӑҫ таран пуҫтарӑннӑ ҫамрӑк спортсменсем. Вӗсем 7 кунра ҫар ӑсталӑхӗнче, стройпа утса, электрон пӑшалпа персе ӑмӑртнӑ. Паллах, ял шкулӗнче вӗренекенсене хуласен пӗрлештернӗ командисемпе тупӑшма ҫӑмӑлах мар. Тир ҫукки, пӑшалсем кивелни ачасене ҫителӗклӗ хатӗрлеме чӑрмантарать. Ҫамрӑк армеецсем ҫапах та пуҫ усмаҫҫӗ. Хӑйсенчен мӗн килнӗ таран пур енлӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем ку спартакиадӑна 3-мӗш хут хутшӑннӑ. Кашнинчех малти вырӑнсенчен пӗрне ҫӗнсе илнӗ. Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Раҫҫейре Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ. Юнкун Совет Союзӗн Раҫҫей геройӗсене Святой Георгий орденӗн тата Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсене чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗсен, Раҫҫей Геройӗн ячӗсем ӗмӗрлӗхех ҫырӑннӑ. Вӑл йышра Евгений Борисов та пур. Чӑваш каччи Ҫурҫӗр Кавказра хӗсметре тӑнӑ. 1999 ҫулхи юпа уйӑхӗнче ӑна ятарлӑ ушкӑнпа боевиксене пӗтерме янӑ. Тӑшмансем илнӗ яла Женя юлташӗсемпе танкпа вирхӗнсе кӗнӗ. Ҫакӑ вӑл ыттисене лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама май панӑ. Анчах та юлташӗн танкне боевиксем гранатометпа персе лектернӗ. Танка юсанӑ вӑхӑтра Евгений Борисов тӑшманпа пӗчченех кӗрешнӗ. Ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче вӑл йывӑр аманнӑ. Ункӑран тухнӑ чух икӗ хут боевиксемпе тан мар ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Тӑватӑ талӑк ҫанталӑка, юн нумай юхнине, вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн ӑс-тӑна ҫухатнине пӑхмасӑр Раҫҫей ҫарӗсем патне тухма пултарнӑ. Паттӑрсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче анчах мар та, пирӗн паянхи пурнӑҫра паттӑрсем вӗсем пур. Врачсем, вӗсем паянхи кун хӑйсене шеллемесӗр ыр ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Паттӑрсен кунне асӑнса республикӑра паян тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл – паттӑрлӑх урокӗсем. Евгений Борисов паттӑрлӑх урокне тӑван тӑрӑхра, Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ ялӗнче ирттерчӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Бударин космонавт Шупашкарти Совет Союзӗн Паттӑрӗ Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнчи вӗренекенсемпе видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнчӗ. Кадетсем Раҫҫейӗн 82-мӗш космонавчӗпе тӗрлӗ ыйтӑва хускатрӗҫ. Сӑмахран, миҫе ҫулта Николай космонавт пулма шутланӑ? Космосран пӗрремӗш хут ҫӗре курсан мӗнле туйӑмсем ҫуралнӑ тата ытти те. Раҫҫей паттӑрӗсемпе тӗл пулни, вӗсемпе калаҫни ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва хытӑрах юратма, аслисенчен тӗслӗх илме хистет. Чӑваш чӗлхине аталантарма республика бюджетӗнчен 28 миллион та 255 пин тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Ятарлӑ программӑна правительство шайӗнчех ҫирӗплетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн шкул вулавӑшӗсем чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисемпе пуянланӗҫ. 2014-мӗш ҫултанпа укҫа уйӑрма пӑрахнӑ хыҫҫӑн ку ӗҫ чарӑнсах ларнӑ пулнӑ иккен. Малашне вара классиксемпе ҫамрӑк ӑстасен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ кӗнекисем кашни шкулах ҫитӗҫ. Нухратӑн тепӗр пайне шӑпӑрлансене тӑван чӗлхене калаҫма вӗрентме ярӗҫ. Ҫапла ача садӗнчен пуҫласа халӗ пӗчӗккисем валли чылай ҫӗнӗлӗх пулӗ. Кунта чӑвашла мультфильмсем те, ытти кӑсӑклӑ проектсем те кӗрӗҫ. Раҫҫейре кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут ҫулталӑк студенчӗ наци премийӗн конкурсӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫулталӑкри чи лайӑх киберспорт клубӗ уйрӑмра Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем палӑрчӗҫ. Вӗсен ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне манӑн ӗҫтешсем те тӗпчерӗҫ. Юлия Адюкова корреспондента сӑмах. Чупмалла, сикмелле, тӑшмана хирӗҫ хӗҫ-пӑшалпа тухмалла. Ҫакна пӗтӗмпех компьютерпа пурнӑҫламалла. Пӗрре пӑхсан ларса вылямалли ҫӑмӑл вӑйӑ пек ҫеҫ туйӑнать. Анчах та ҫак спорт тӗсӗн те хӑйӗн кӑткӑслӑхӗ пур. Вӗсене Чӑваш патшалӑх университетӗнчи киберспорт клубӗн хастарӗсем лайӑх чухлаҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем ҫак вӑйӑпа 3 ҫул ытла туслӑ. Тӗрлӗ конкурса хутшӑнса палӑрнипе пӗрлех ҫамрӑксем хӑйсем те ӑсталӑх класӗсем, компьютер спортӗнчи паллӑ ҫынсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫей шайӗнчи «Ҫулталӑк студенчӗ» наци премийӗн конкурсне хаклакан тӳресем те ырланӑ. Ҫак конкурсра пирӗн киберклуб иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Эпир питӗ мухтанатпӑр, малалла тӑрӑшатпӑр лайӑх результатсем кӑтартма. «Ҫулталӑк студенчӗ» наци премийӗн конкурсӗ 3 тапхӑрпа иртнӗ. Малтанласа ҫамрӑксем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан презентаци йӗркеленӗ. Унтан ятарлӑ калаҫура тӳресен ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Юлашки тапхӑрта вӗсем хӑйсен проектне хӳтӗленӗ. Наци премине тивӗҫни ҫамрӑксене ӗҫлеме хавхалантарать. Малашлӑхра вӗсем компьютер спорчӗн турнирне ирттермелли лапам йӗркелес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче кӗслесен асамлӑ янӑравӗ фестиваль иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи кӗслеҫӗсене Шупашкар кӑҫалхипе 16-мӗш хут йышӑнчӗ. Ку хутӗнче уяв Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑскер пулчӗ. Кӗсле калама арҫынсем те, хӗрарӑмсем те, ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Пурне те илӗртет асамлӑ саслӑ халӑх инструменчӗ. Кашни хӑйне килӗшекен хатӗре суйлама пултарать. Кӗслесем 15-рен пуҫласа 66 хӗлӗхли таранах пулаҫҫӗ. Калӑпӑшӗ те тӗрлӗрен вӗсен. Ҫуната аса илтерекеннисем, шлем пеккисем тата сӗтел евӗрлисем. Кашни сасси те хӑйне евӗрлӗ. Сергей Федотов ертсе пыракан «Эревет» ансамбле ҫӳрекен ачасем халӑх инструменчӗсен вуншар тӗсне алла илеҫҫӗ. Кӗслеҫӗсен фестивалӗнче вӗсем пӗрремӗш хут. Чӑваш Республикинче кӗслеҫӗсен ҫакӑн пек ансамбльсем, ушкӑнсем ҫуккӑ. Пирӗн, наверное, хамӑрӑн республикӑна мӗнле те пулсан кӑтартмалла пулнӑ пулӗ. Ҫавӑнпа эпир Эреветпе кӗслесӗр пуҫне шӑпӑрпа, шӑхличпе тата ытти инструментсемпе кӑтартса пама пултаратпӑр. Фестивальте чӑваш кӗсли кӗввине кӑна мар, удмурт, ҫармӑс, карел кӗслисен сассине те илтме май пулчӗ. Уява пӗтӗмпе 10 ытла регионтан 50 ытла ушкӑнпа уйрӑм кӗслеҫӗ хутшӑнчӗ. Фестиваль шайӗнче кӗслесем 21-мӗш ӗмӗрте ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта халӑх инструменчӗсене малалла мӗнле аталантармаллине сӳтсе яврӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе халӑх пултарулӑх ансамблӗсем онлайн мелпе концерт кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв, тӑван тавралӑх, тӑван кил. Кам манма пултарӗ сана? Кам асран кӑларӗ? Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче ҫӗршыв президенчӗ пуҫарнипе «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци пуҫланчӗ. Ыйтакансен шухӑш-кӑмӑлне пурнӑҫлама пулӑшакан ырӑ ӗҫе республикӑра та пуҫараҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш Енри «Ӗмӗтсен чӑрӑшне» вырнаҫтарчӗҫ. Алина Сусметова корреспондент курса килчӗ асамлӑ йывӑҫа. Акци ҫулран-ҫул вӑй илсе пырать. Унта сахал тупӑшлӑ ҫемьери тата тӑлӑх ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртекенсем, влаҫра тӑрӑшакансем, усламҫӑсем тата ыттисем те. Акци пуҫланнӑранпа республикӑри 20-е яхӑн ача хӑйӗн кӑмӑлӗ пирки ҫырса пӗлтернӗ. Вӗсен йышӗ тата та ӳсме пултарать. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ раштавӑн 15-мӗшӗччен ҫырусем кӗтет. Акцине ачасем хӑйӗн ӗмӗчӗсене ярса параҫҫӗ портал пур, «Елка РФ» ятлӑ портал. Ҫав порталсенче ӗмӗчӗсене пуҫтараҫҫӗ, кайран вара регионсене ҫитереҫҫӗ. Пирӗн патне паян 20-е яхӑн ӗмӗт ҫитнӗ. Вӑл ӗмӗтсене эпир паян илтӗмӗр елкӑсенчен. Мана, сӑмахран, Министерство культурине килчӗ ҫак ӗмӗт Валерий Жилеева, вӑл синтезаторсенчен ӗмӗтленет. Чӑрӑш ҫинчи юр пӗрчисенче упранаҫҫӗ ачасен ӗмӗчӗсем. Пуҫлӑхсем вӗсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшӗҫ. Виҫ урапаллӑ велосипед, синтезатор, сӑрӑ пуххи. Асамлӑ чӑрӑш урлӑ ачасем патне вӗсен ӗмӗтленни ҫитӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Александр Отиков. Ачасем те, аслисем те пурнӑҫри йывӑрлӑхсене уямасӑр асамлӑха ӗненеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ӗмӗтсене пурнӑҫлама чӳк уйӑхӗнчех Аслӑ Устюгран Раҫҫей Хӗл Мучийӗ ҫул ҫӳреве тухнӑ. Хӗл Мучи ҫул ҫӳреве кӑҫал пиллӗкмӗш хут тухрӗ. Вӑл 35 хулана ҫитме тӗллев лартнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ен тӗп хули Шупашкар та пур. Анчах та кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ҫул ҫӳреве кӗскетме тивнӗ. Хӗл Мучи палӑртнӑ хуласенчен пурне те ҫитейменнипе ӑна волонтерсем пулӑшӗҫ. Шур сухаллӑ Хӗл Мучи ачасем патне парнесене ырӑ ӗҫ тӑвакансем урлӑ ҫитерӗ. Хӗл Мучи хӑй те онлайн мелӗпе ҫыхӑнӑва тухать. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче асамҫӑна ыйту парас тӗллевлисем пухӑннӑ. Мӗншӗн Ҫӗнӗ ҫула хӗлле уявлатпӑр? Мӗншӗн вӑл яланах хӗрлӗ е шурӑ тумпа? Хӗл Мучи миҫе ҫулта? Хӗл Мучин мӑнукӗ Юр пике пулсан мӑшӑрӗ унӑн кам-ши? Тата ытти те. Пӗрисем ыйту пачӗҫ пулсан, теприсем сӑвӑсем каларӗҫ. Сегодня я хотел бы поздравить всю Чувашию и сказать эти слова. Телейлӗ Ҫӗнӗ ҫул! Я тоже хочу. Давай, девушка, вместе. Телейлӗ Ҫӗнӗ ҫул! Счастливого Нового года, друзья! Ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче социаллӑ учрежденинчи ачасем валли талантсен фестивалӗ иртӗ. Унта ушкӑнпа е уйрӑммӑн хутшӑнма юрать. Юрӑ, ташӑ хатӗрлемелле, сӑвӑ вуламалла, флешмоб йӗркелемелле е музыка инструменчӗпе каласа кӑтартмалла. Пултарулӑха ӳкерсе илсе социаллӑ тетелсенче «Таланты НТВ» хештегпа вырнаҫтармалла. Чи лайӑххисене ҫӗршыв шайӗнчи телеканалпа курма пулӗ. Ачасен чи хаклӑ ӗмӗтсене пурнӑҫлама «Я Дед Мороз» акци пуҫарнӑ. Унта хутшӑнакан кашни ҫын асамҫӑ пулса ачасен чунри ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарать. Асамлӑха ачасем кӑна мар, тепӗр чухне аслисен те питӗ ӗненес килет. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май пушшех те вӑйланать ҫак туйӑм. Ҫапла вӗт? Тепӗр тӗл пуличчен вара сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.